56, 7, 8, peu importe. De la rue X, si vous frappez à la porte. D'abord un coup, puis trois autres, on vous laisse entrer. Seul et parfois même accompagné. Servante, sans vous dire un mot, vous précède des escaliers, des couloirs sans fin se succèdent, décorés de bronze baroque, d'anges dorés, d'Aphrodite et de Salomé. Thank you.
Mélodie voulut revoir le ciel de Sunderland. Elle prit le 707, l'avion cargo de nuit. Mais le pilote automatique, aux commandes de l'appareil, fit une erreur fatale à Mélodie. Scrute le zénith, convoitant les guinées que leur rapporterait le pillage du fret. Sur la mer de corail, au passage de cet appareil, ces créatures non dénuées de raison, ces papous attendent de dénuer la varie Viscount. Leur totem n'a jamais pu abattre à leurs pieds ni Boeing, ni même DC-4. Ils rêvent de hijacks et d'accidents d'oiseaux. Ces naufrageurs naïfs Mélodie, de ton corps disloqué, hante-t-il l'archipel que peuplent les sirènes?
ou bien accroché au cargo dans la sirène d'alarme, sais-tu, es-tu resté? Au hasard des courants, as-tu déjà touché ces lumineux coraux des côtes guinéennes? Où s'agitent en vain ces sorciers indigènes qui espèrent encore en des avions brisés? N'ayant plus rien à perdre, ni Dieu en qui croire, afin qu'il me rende mes amours dérisoires, moi, comme eux, j'ai prié les cargos de la nuit. Et je garde cette espérance d'un désastre aérien qui me ramènerait mélodie. Mineur détourné de l'attraction des astres. T'appelles comment? Mélodie. Mélodie comment? Mélodie Nelson.